Kakabsat, daytoy ti Ilocos Drama Podcast. Ag-subscribe kayo, iyaliw-liwiya dagiti episodes ken i-click ti bell tapno di kayo maawan. Ket dakkel ti pagyaman mi kada kayo amin iti napigsa a suportayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo italawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay kasta ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noan niya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali ang babae na? Adto yo. Kita day tila dawan nga insend ni Bianca kanya. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na dayjay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribukan ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidam. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom, tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero, saanen. Iso apanawa mo, tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayong matanagkalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidliday akasta. Apay, masayangan ka ay tikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mun ko naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idipay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, mawatak ti kayat mga sawen. Ngam si kamo ti nakakaasi iti kas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsable met. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo kanakmet paraken ka. Ang may salaan ti maising-asing ko nga aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon Diyak ko makayat maisi na kayo. Hanggang kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako na mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagad adjust para kan ko na. Day tangarod ket. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasaadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatempay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagis. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto lang na nga inaramid mo. A pinapanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wala din ko. Husto day ding inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali a babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumatlaang. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo?
Di ka man naglidlide akasta, Rachel? Masuro na ka mangkit-kita ken ka iti kasta alangam. Di mo kunain na naliday ka, gaputawanan ti babaero nga ama ti anak mo. Jak mailibak, friend. Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon ko lata ang nagbitot. Anya? Ay na, matumpakan san. Anya? Tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mo ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipati mo di alalaki. Kasta launay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa'y laeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin ken ka dagiti sana rumbeng. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan ken ayat. Hey! Ne, apay ngay asan asimrak ni Rachel ita, friend. Hun nga rod, friend. Saan namat nga impakpakaam mo kanya kasaan gaya masumrag ita? Apay nga ta? Nay mo tanday di agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumrak. Sigurado nga dalaang manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di na natamaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti day a lalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay di balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldawa kasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo namanan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaadaan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam timpapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayaten kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikit din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupliman ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad madlaw. Ibagbagaklaan ti pudno, manang. Maragsak anak mat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Mabit laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan madakas na, naagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti panag-isisam mo, kabayatan ti panag-cellphone mo ha pare. Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kachat. Ha? Sino ngay mat ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare.
Ag gusto at talaga kan kuana, idi pa'y laeng. Ngam, italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Ket, agchat-chat matlaken ka? Ay katuan na, siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod, ket adda namnama kan kuana. Aya, Isu nga rod a plano ka, nga agpudno kan kuana, pare. ay ket, ijay balay da ti pangibagaam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, ket ipudnom ken kuana ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya jo asawa, nanang. Madlaw ko ngamin akas la naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya. Iso asaan kayo namasdaaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga aparakan kwa na. Apay, agdat-daton ka di ka ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adam damagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko. Awan mo't dakas na no ibagam tipudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumot ten atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat nagkalaysa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Abangan nga min no panunutam asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkapsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino ngay mo ti mang papaisam ken ka, friend? Ay na, friend. Agbuy-buy akla ang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na naman pagbalinan nga awan ti amona. Amok dagita na panag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyong. Ah? Ay no, nagasat ka, ano bilang laing friend. Apay anak ko nam daytan. Una, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto ken kuana. Isu aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Isu ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma mat atao, ti makagapo. Anyan. Papan namayang amin. Mapan ka di agrelax ijay ili. Awisan nak mata. Saan pare? Mapanak ije ayanda Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin muwaran ti kinatured mo pare. Un pare. Kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel, jak amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pailangan nakarik na iti panagayat kan ka. Isunalaan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ngamin,
Adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin, Sapay la kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka. Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan ka unay. San lang asika. No dikat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti seryetay itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay alidayt impay ni Jason ken ni Rachel. Gapu iti dayta, nakuna dagiti gagayem ni Rachel, apanawan na laangan daytoy. Ngem kasta unay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngem awan tinaramidan na. Manu atawon tinapalabas, sakbay an aklon ni Rachel ti amin. Iti sabali abangir, impudno maten ni Marvin, ti panagayat na ken ni Rachel. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay o itaalawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tamabainak nga agdaton kan ka. Nakitak namin, kat adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin, Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan na ka. Ikari ka, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan ka unay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Marvin, ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan, mariknak mo't ngamin ti kinapudnom. Iso nga awan ti makagapo, asaan ka nga ayatan. Oh, ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't nagluto, anak ko. Wenanang, nasapa ak anagriing, iso nasapa ak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Sigud mo't asaan ka akasta. Ninanang mo't, nasapa ak laang gaputa kayat ko asyak ta agluto iti balunan ni Mika iti pagadalan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak ko. Ay, ninanang talaga, adda pa yun inspired nga muyo. Ay, katuan So nga, agpuno ka no agayan ayat kayon iti dayjay Marvin. Ha? Ay, wala nang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kami. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsa ka nak para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsa ka nak para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang, uray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay a Jason. Wan nanang, sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kansapay la ko ma,
Tadi na aramidan iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabalya talaga tiisim mo. Sika, babae. Wan nga rod, friend. Adan sakit di limlimod mo kada kami, ah. Anya ko mga iti ilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, agayan ayat kayon ka ni Marvin. Ngam di mo la ipakpakam mo kada kami. Anya? Awan matidakis na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon nyo no bilang laeng. Maragsakan kami kitni Ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kami kini Marvin. Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo. Kalpasan ti manu atawan. I'm happy for you. Naimbang nga orasyon, Nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asim mangpat ni Rachel? Awan pa'y nga road. Ada siguro na panan na. Iso anarabyan. Kasta. Umunag ka Barok. Urayim latan ti anak ko, no ada na patig nga ibagam. Sige nga rod, Nana. Ket agyaman ak unay. Ha? Regalom daytoy para kada kami iti anak ko, Marvin. Wen, para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ako nay. Awan anyaman na. Ket sapay la ko mata magustuhan nyo. Magustuhan mi talaga. Kinapudno na. Italaang ama kaawat kami iti regalo akastoy. Kat manipod pa'y kan ka. Kasta. Saan lang aday tati kabaalak nga itad kada kayo? Adupay. Sapay la ko ma. Tamaragsakan kayong agina. Iti basit abanag nga ititad ko. Ay na, gapulaing taaddan ka ayan-ayat mo. Busy ka kanayunan. Di mo pa'y ma-replyan ang dagiti message ko kan ka. Ha? Iti rabi ipay lang message sa kan ka. Ngam di mo matbasaan. Nag-message ka gayam. Ay na, pasensya kan, friend. Ay na, pasensya kan talaga. Timot nga min message ni Marvin tikit kitaak. Ay, no di mo pa imbaga talaga asaan ko akitaong. Among friend, manipod agayan ayat kayon iti day di Marvin. Numaminsan, maliplipata mo nga da kami agagayim mo. Ha? Aday ta ka manan. Aday ta ka man ako nakon. No agayat ka, talaga malipata mo amin nga da iti aglawlaw mo. Ay na, friend. Ay, Rachel kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No agayat ka, saan mo nga itid amin a panagayat mo? Ngamin, iti anyaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti may sa tao. Ay, nasaya at matay bagam day takan kwa na, friend. Ay, wan. Imbaga ka talaga. Makaamumutin no nasair tirik na iti imbaga. Idi pa'y lang nga pagpanunutot nga ibagaday takan kwa na. Gaputa idi pa'y laeng. Nadlaw kun akurang laeng kat aramidan nan alubong na day Marvin. Madanaganak, amangan nga min no masair. Makaamo no masair, basta para kanyak. Imbagak laing dayjay, tapagsayatan naman. Manipod agayan ayat dan iti dayjay Marvin. Nalipatan ng ti aglawlaw na. Wan nga rod. Nakafocus latan iti kayan ayat na. Numaminsan, saan pa yan ang makapangpangan? Ha? Ano ti kahit masawan? Ay na, no adadida pag kinaawatan, apektado ti amin na. Saan pa yan amangan? Nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng. Aywan, pudnutan ako ng friend. No agapad apektadon ti amin na. Oh, apay anak ko lulimag ka, Marvin. Ay, kwa. Adala ngamin pampanunutak. Ibagam no anyaman dayta. Adda ko maisingasing ko kan ka. Ha? Agdanatan. Anya? Ay ayatan tamat titunggal maysa. Saan ka di? Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Marvin. Di kagdanag. Aramidag ti amin. Ad-adda pa yung agagatak. Tapno makaurnungak. Kat agkalay satan to.
Awan mat parikot ka data duha. Ay ayatan ka. Kat amok akasta kamat kanya ka. Iso apang asim. Umanugot ka kuman. Ay, naklaatak namin iti daytang imbagam. Ngam no mabalin, ikan na kumapay iti sumagmamano nga aldaw. Tapno makapagpanunutak na imbag para iti dayta abanag. O sige, no day tati kunam. Agpanunot ka pa'y nga ron na imbag. Kat sapay la kuma, ta umanugot ka. Addaken ka dayta anak ko. Saan ka mo't mabalin a kontraan no anyaman ti desisyon mo? Nanang, Addakan iti husto nga edad. Iso nga ambom no anyat pagsayatam wenno pagdaksam. nanang, Ti maibagaklaken ka, panunutem anaimbag dagiti desisyon mo iti biyag. Kan baysa, kanayon kumot nga ibagaken ka. Uray agayat ka. Kitaem nga umuna tabagim. Saan mo ko mga ipaay amen iti tao nga ay ayatem. Ipateg mo pa'y nga umuna tabagim. Anya, agdandan na kayo ni Tidayja Marvin, friend. one friend. Ay na, no yung pakamom siguro kada kami idipay laeng. Ang mga nusaan kami ngay manugot. Wan nga rod, friend. Wan no, inggagaram asaan nga impakaamo kada kami. Gapot amom alapdan mi ti desisyon mo. Saan mat akasta? Unay kayong matan. Oy, Rachel. Uri agdandan na kayo ni Tidayja Marvin. Pangasim kumaa. Tasan mo nga aramidan ti kas iti inaramid mo idi kini Jason. Ha? Anyat kayat mo sa one friend. Tiko nak, saan mo ko mga ipay ti amin? Wano itad ti amin mo kenkwana? Ang mga no isuman laangan ti pagtayikan ti lubong mo. Wan nga rod. Anya? Ang mo kon ti ugalim no may papanken ayat. Kurang langan aramidem alubong mo ti tao nga ay ayatem. Nga uray awanen ti mabati para ken ka. Kat pud no mati bagbagak asan aya. Tapno amuam, ita panawan. Man ti tao nga agtalina ed ti kinasaya at iti panunot na. Kaduan ket nalakagbaliw iti anyaman nga oras. Ibagbagak daytoy, gaputadyak kayat amasaktan ka iti husto no bilang laeng. Sapay la kumata maawatam ti kayat ko asawan. Oh, rabiin manang. Ngam imay kayo pa'y laang nga agina dito'y balay. Wan nga rod ading ko. Umay ko kumangamin ibati ni Rusken ka. Sika kumapay lang ti makamukan ko na ha. Umay kumatlaalaan inton madamdama. Ha? Apay, sa dino ti papanam? Mapanak biit ijay ili. Sukunak ni Marvin. Anya? Imawag amin itay. Kunak no adapay lang ijay trabaho na nag-overtime. Ngamsaan mat gayam. Tadda ijay inuman anabarbarto. Anya? Ay, madanagan namin ading ko. Ang mga nudi na kabailan ti agawid ngagmaymays na. Nang runakit na bartak. Iso amapan ko laangan sukunang. O sige, agan-anlat ka. Idi na minsan nga aldaw, kastamanan. Napan namanan sinukon ni Marvin ijay ilay. Gapot kasta unay kano ti bartak na. Sa ita, kasjay manan. Wan nga rod nanang. Masyanak pa yan ka ni manang. Ay, day talagas asikaso iti nabartok ti aramidan na. Ay, sigud mo't asan akas jay dayjay amarben. Apay ngay itan akas jay mo't tan. Jakman amo nanang. Mas dawak nga rod ka ni manang. Gaputan na anos latama pan mang suksukon ka ni manong Marvin iti inuman. Ay, mas daaw ka pa'y laeng aya. Amo mo't tanday jay akapsat mo. Nalabas no iso ti agayat. Aramidan kan ipaay na amin. Makita na laan aragsak ti tao nga ay ayaten na. Awanan kay tibain Marvin! Apa tinong banak, Rachel. Kanya yati problema. Salud-sudang pay lang no niya ti problema. Itay sumungsungadak.
Nakitak no kasano ti kinasweet yu iti babae a ka-table mo. Anya? Nagturad ka matan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartak mo. Ngam ita, makitak pa iti kastangar aramidam. Anya ka matan. Rachel, gayam ko lang dayjay. Yeso ni Darlene, waitress dito bar. Anya ka lagi din na ya. Anya, pangasip. Agawid tan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa iti maaramid ko ditoy. Anya? Anya ti aramiden ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryeta ita alawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Kat naragsakan mat ti ina, ken kabsat na, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Insingasing ni Marvin, nga agdenadan ken ni Rachel. Kat imanugot mat na itoy. Saan ang nagbayag, kalaat ang nagbaliw ti ugal ni Marvin. Aging ga nakita ni Rachel, ti panagbabae na itoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagturad ka matan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartak mo. Ngamita, makitak pa iti kastangar aramidan. Anya ka matan. Rachel, gayam ko lang dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya? Pangasim, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Awanan kay tibain. Ibagam agayim mula ang dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha! Sa anak abulsak. Nakitak, Marvin. Nakitak. Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagpigsa na ang iwat mo. Makitkita mat nga ado ti tao dito'y bar. Awan bibiyang ko. Uray mangagda. Sikat awanan bain. Makapaawan ganas ti kastoy. Uray kasano ti bartak ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ijebar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mata ang awan respeto may ti tao. Anya. Anya langan ti ibaga dagiti makamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kasjay kid din ter aramidam. Am mudak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadagiti gagayam ko. Sigurado. Intun sumaruno ang mapanak ijay. Kantyawan dakto. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi iga po iti nakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanan ang maulit pa'y dayjing inaramid ko. Siguradum laeng. Maminsan pa yung aramidam dayjay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay anaaramid na ti kasi kanyak. Ay, kita anak ko. Ang mga kit di mat ni pilpilitam lang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana. Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anak kaasay gapulaeng kan kuana. Siyak nga ruden ti agpakpakumbabakan kuana, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaaramid iti saan anasayaan. Ngam siyak pa'y tinagkid daw kan kuana iti pasensya.
Tapno lang saan kaming agapa. Ay unay daytan. No kastamat lang akanayon. Ay awanan Maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adda ti saan mi apag kinaawatan. Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko. Aramida. Basta agtali na at tinasayang at alinlangan mi. Aniya. Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, idi adda kami palang jebar. Hanggang may dinausawan mayatan. Anya? Isu pa nga rod tinagkid daw iti pamakawan kanyak. Isu nga mo ka, akas tauna iti panagayat na kanyak. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mat dayta pare. Amang ano maumantukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ti kasayatan nga aramidem, likli kamon dayja a Darlene. Nagsingpot ni Rachel, ngam kastakid din ter aramidem. Sigakid di mat pare. Ugaling pugi. Anyakid din na ya. Ngam sana nasayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasaya at ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidem kan kuana. Tinapatag pare. Naragsakak iti araramidag. Kan naragsakak iti biyag ko. Anya? Anya? Ay una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kat iso lang arodan ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbabakon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpayso aya. Makapabagtit no maminsan. Ti ayat no maminsan. May sakripisyo ti ahamin. Hangam saan mo kumamat nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend. Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray suma ti nagbiddot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dya tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray paulit-ulit ng aramidan day dya abaynag. Okay lang kan ka, tanapakumbaba ka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kayat asawan day ta. One friend, maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang haasim. No biddot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatam? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, wadaak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, ganti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw tilubong da. Ha? Sika talaga? Katwan mat. No siyak, saan nga umdas di tungpakin ungit laeng? Pagikarwag ita. Amo mo tan di friend ta, nakaananos unay. Kita man, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh! Ay, tsak man amoy iti dayja a babae. Kunaklakid din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngam isulat tamat. Napatpatagkan ko na ti tao nga ay ayatin na. Ngam ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan mutla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kuana? A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidam anak ko. Isu amar-marwaman ni Marvin ga pumatlakan ka. Nanang, Amam, iti kasta nga aramidam. Saanan amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag amakadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. nanang, Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenno mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kasta abanag. Uray agdada at aluklukwen na ka, ibabamlat ti pride mo.
Tapno lang saan kayo nga agapa? Saan a husto na nga inaramid mo? Pasensya kayo, nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anak kalaysa? Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa si Mangpat, Marvin. Wan, apay ka di? Kasta kadi. Itay ka pa'y matgayam asim Mangpat. Ngam di ka man lang nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pa'y laang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumat Sa anak mo't nga gungungat. Nabambannog na tao. Ngam kastapay laang ti bagbagam. Alahos nun. Pasensya ka numan diti pa nang ibagak. Agi na nakalatan. Tasya kon tagluto. Ayaban kanto no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan. Katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pa'y laang ti araramidem ngay. Ingka gumatang Ngam rabi iuna yun. Anya matan. Alahos nun. Sige nga Ruth, mapanakon. Mabit lang Oh, apay akas ta tilangam, friend. Kasla nagong nagtipang panunutem. Parikot mo man ni Marvin. One friend. Jak amo no apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan mo tasigod akas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend? Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, di tan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di. Ngam amom, adamot laday takan ka, friend. Tubngaram kumamot kami ni Marvin no amom asan anasaya ater aramiden na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramiden na kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jak man amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas tuya. Saan a healthy ti may sa relasyon no kasta ka na yun, friend? Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang anagapo iti trabaho. Ngam nagpulas ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadag iti gagayim ko. Anya. Mapan kami jelaon yun. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa akatrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na ngay tugot. Kwa saanan. Pasig alalaki ti kakaduak. Narigat mo't ano mapangka. Sika lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unong ti balay. O sige, agan-anad ka nga ron ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa'y laangam imay ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sa anak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, naklaat ak man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa'y nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan, ti mangipakita ken ka. Anya day tayo. Mabit lang nga. Facebook. Antay ta. Kita ti post anakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan iti La Union. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo ten ama ko na a friend na laing day ta babae akadwa na di ta picture. No sa anak ngagbidnot. Iso day tagay babae akadwa na idi nga uminom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita ang mandagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. Saan akas ta ti friend laeng?
Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain a lalaki. Awanen, saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitan day di ang babae. Ay, malas dalaeng ta na screenshot ko. Agsagana day jay kanyak inton makawin. Ulbud a talaga. Uy na, sapay la ko mga rod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asikaman iti agkid daw iti pamakawan kan kuana? Oh, nagapuan pare. Naggapuak man ni Jelaw yun, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samot kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat dito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di impost ni Darlene iti Facebook a nakataggan ka. Anya? Adda impost ni Darlene? Ay sos, napalalwam sakit di tinaginom idirabi. Tadi mo pa'y amo a nagpost ni Darlene. Kat intag na paygan ka. Sakit nakapublik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingka akid daw iti pamakawan kini Rachel. Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti may saabar. Nakita na daytoy nga adda kadwana asabali a babae. Nakapungtot nga rod ni Rachel, gapo iti daytaan nakita na. Ngam isumatlaang tinagkid daw iti pamakawan. Gapo ta ti kayat na, kat nasaya at latta, tilinanganda ken ni Marvin. Iti may sangal daw, nagpasyar da Marvin, akadwana dagiti gagayem na. Iti kaadada iti lugar ang nagpasyaran da, nagpost ni Darlene iti picture da. Kat dita, nakita ti gayem ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, naggapuan pare. Naggapuak man jelaw nyon, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Isu nga maitay bigat dito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano di impost ni Darlene iti Facebook. Nakatagken ka. Adda impos ni Darlene? Esos! Napalalwam sa ka ti minom idirabi. Tadi mo pa'y amaw ang nagpost da. Intag na pa'y kang ka. Sakit nakapublic. Adu ti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan Marvin. Rachel, Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. anya ka din day tangay bagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy. Noowan nakitak. Adtoy kitaom daytoy. Screenshots dagiti picture nga impos jay babae. Akadwam idi naminsan nga aldaw iti bara. Iso daytoy jay babae akadwam ijay bara. Saan ka di? Ako nam kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack
talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amaawatan no apay ng agan-anos kalat ta iti den na dayjay a Marvin? Friend, Saan lang asyak ti mangibagbagaken ka? Apanawa mo dayjay a lalaki. ha? Friend, awan tinaranyag a masakbayam ken kuana. Friend, Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartek tamabalin nga agbalbaliw. Ngem ti babaero, ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y mata nagkalaysa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapulaeng kan ayat? makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya aya ti problemam kanyak. Apay akastamot ti ibagbagam. Anya, saludsudem pa'y talaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday ta kinababaeram. Anya? Nasaysayat lang nga na pumanaw ka di ti balay. Mapankay ti ayan day Jaderlin. Total, isumat ti ayan ti panawan mo. Ad-ado ti panawan nga ipapay mo kan kwa nang iti siya. Sana ya? Nagadumatan nga imbagam. Nga mala, no day tati kunam, di pumanawak. Anya kuma? Anya? No ti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanan da a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko. Isumatin ako na ni manang mo a Rachel kanyak. Nasayaat kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na ka ni Manang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Ang kasla masaksaktan lata ni manang mo. Gapo iti panang panaw ni Marvin kankwana. Talaga masaktan, nanang. Gaputa ay ayatin na unay di tao. Asaan mo tanapod no kankwana? Ay, day taaba nagtipagkapuyan ni manang mo. No maipapan iti sabali abanag, nalaing madjakabsat mo. Angem no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Wingarod, nanang. Nakunak dayta, gaputa pa nagkitak kan kuana, kat malipatan na mutan tibagina, gapula ang iti lalaki nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan iti panang panaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat ta ti pampanunutom anya. Diyak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunutan. Uray pinanawan na. Saan latta nagbaliw ti panagayat ko kankwana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayam kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanin nga ayat day tamarikrik ng para kankwana. No dikat, kinamaag. Unay kamatan, friend. Unay matdait na pa nagsasaong kanya ko. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takas nakit din ti bagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangkan ngamin ti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kaday dya lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay lang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yan ti kaanakak. Nalabos talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno.
Saan alinuluko? Ay, wen nga road. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga road. Ay uray siyak. Masyanak mo't unay iti kaanakak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman lapi nanuno ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan gapo tada nga rod sa bali a babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahos tulaang tapi manaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaang kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, ape akas ta tila nga manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jeti naramit kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kuan. Oo na yun. Diyak ka mo no apay kastoy dirik na para kan kuan. Oray anyat aramida. Diyak ka ba ilan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yun day ta panagayat. Iso husto ti kuna nagiti dadduma. At isobra panagayat saan anasayaan. Ngamin nagbalin ka mo ten amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumag-an ti riknam. Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Asino daytoy? Hello, Rachel. Siyak daytoy, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat at tamat. Siga, kumusta ka man tayo? Okay lang. Salud-sudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kay taalawas. No, kailangan ka. Ngam no ibaga masaan, awan maramida. Umay kalata, Marvin. Welcome na welcome kalata dito balay. Ay na, agyaman ako unay. Agyaman ka talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang nagkungain mawagkan ka, Rachel? Ay, ikwan. Ni Marvin day jay, friend. Anya? Apay ngay mawagkan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya ngay tiinsongbat mo. Wan ko nak saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack ammo talaga ken ka, Rachel. Jack ammo no anyat pampanunutam. Friend. Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin amaag gapulang iti dayja a Marvin. Lipata mo dayja lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipaay amin iti tao at saan mo't anapudnukan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dahito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam anak ko. Umay ni Marvin ita alawas. Wala nang, iso nga min tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang. Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngam no apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. Nanang, awan matdakas na no umay sumarungkar. Awan matdakas nga aramiden na nubilang.
Anya. Uray kas-kasano, adamot nagkaduan mi kin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. Ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko. Paboran milata nga uray saksaktan na ka, kasta ka de. Nanang, Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di ka mo't dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay-ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay-ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mga agsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbong apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. auntie. Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dati na isawang na. Kan maisa, husto mo ti inam. Ha? Ay, uray siyak nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay a Marvin kan ka. No ti maysa a lalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga amon na apakasakitam. Auntie, Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ta ti masaksaktan? auntie. Agpanunot ka ana imbag, kaanakan. Agyaman ako na Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. Awan ang yaman na, kunak manan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag iti nagbasulakan ka. Naamiris ko, nga amin nga naramid ko, kat saan a husto. Ha? Nagbidutak iti nagbalin na desisyon ko. Ti panangpanaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamot ang nagkalaysa. Iso na aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublihan ta. Ipanaknag ka kun kati na pudno pa nagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan edenggen tituloy ti seryetay o itaalawas ana pauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin. Maipapan iti pictures ana i-post iti Facebook. Ngam naglibak ni Marvin. Kanayon ma ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayem na. Apanawan na laengan ni Marvin. Ngam kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunwan ni Rachel gapu iti panagbababae ni Marvin. Isuan na isawang na apumanaw laengan daytoy. Dagos mo't apimanaw ti lalaki para iti sabali a babae. Kastaunay ti liday ni Rachel. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin. Gaputan na kaamiris, asaan anasaya tinagbalin a desisyon na. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadang itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga nararamid ko. Kat saan na husto. Nagbidutak itinagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panangpanaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay.
Ngam nakaamiris akon. Diyak amo no mapakawan nakpahay. Ngam ikari ka. No ibagam anapakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing ko nga agsinublianta. Ipanagnak ko kun ka. Tinapod no apanagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y, napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amomot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanan akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ta. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang ang mga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramidak. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin abidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kon mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at da pagpatinggaan na, saan nga agnanayon dayta. Panunutom mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idi da kayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laang iti aramid mo. Ang amala, nulakit din na pudno ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, bareng maayayumpay. Oh, apay akas tatilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunutam Pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang tibagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ana ibagam kan kuana? Kaslakastan Kinapod nun aging gaita, ay ayatak pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana? Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan itibagim. Lipat mon dayjay lalaki. Awan tinasayat nga impay na kan ka idida kayo pay laang. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laang para kan kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Ngam, dayta tipod no. Ay, ayatem kit di tibagim. Ipatag mo. Dayta ti kang runaan. Ay namanang, gusto ka din dayta pa nagpampanunot mo. Ay, kas kala mariribo kan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ana ibagam kan kuana. Asaan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. dayta nga rod ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk-kuk laang ti bagik. Naibagak dayta kan kuana. Ngam kinapudno na. Ay ayatak pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramidin na kan ka, idida kayo pay laang. Ay, iso adyak pa dyan, asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang. Ading ko. Ag-move on ka nga minon.
Addan tulata maam-ammom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag ti bagim. In may gayam ni Marvin dito, idi na minsan nga aldaw manang. Ay katwan, imay nagpakpakaasi iti ka anakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, imanogot ni Rachel. Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din no nakisinubyan manen iti awanan bain alalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas tao na iti panagayat na iti day di alalaki. Gam naimbag lakit din tas saan anak kisinubyanon. Ay kat nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti ka anak ka, tapno agayat iti babaero akas ken kwa na. Oh, di na idumduma ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan ang makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man, tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakak Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, ang amangan kit di mat, no ilimlimad mo manan, anak kisinubyan ka iti dayjay ababairo. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayaten asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat mo, tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanyak, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsa kanakman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sobra apanangas asikasom kan ni Marvin. Nalipata mo dagiti bambanag. Ninanang mat, busy aklaang idi. Iso ajak pa yan masangot ti mapan makimisa. Ala nga rod, ingkayon iti apo kog. Agandanad kayo. Agyaman hak nanang. Maragsa kanak para iti kapsat mo, anak ko. Ha? Kas kumaita, napanunot nan ti mapan makimisa. Wan nga rod nanang. Saan mo't asigod akas dyan ni Manang Rachel? Ay, sapay lako ma. Taag na nayo ng tikas jay nga aramidan na. Wan nga rod nanang. Uray siya, madlaw ko ti panagayat na iti bagi na ita. Saan akas iti sikod, amalipatan na ti amin, para laang iti lalaki nga ay ayaten na. Husto ka, anak ko. Kat sapay lako ma, tanalipatan nanday jay amarvain. Wan nga rod nanang. Iso ti makagapo, no ape ang nalipatan ni Manang Rachel nga ayatan ti bukod na abagi. Gapo ta impay na amin kankwana. Ngam sinayang laang dayjay alalaki. Nasayaat man, tanapanunot mo nga ipasyar day ta anak mo, friend. One friend, nabayag mo tan asaan kami ang nagbanding nga agina. Gaputa amin ngamin nga oras mo kan atensyon mo kat adda idi kan ni Marvin. Ha? Iso ahos tula ang anagwin naswas kayon. Tapno maipamaysam ti oras mo iti anak mo. Kan di tabagim. Wan nga rod, friend. Nariknak itan ang naidumdumagayam tiragsak amarik na. Nuunaan nga ayaten ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Now you know. Ay, isong addan to man sumarunong nga ayatam.
Saan mo ko mga ipaay amin a panagayat mo kan pamatag mo iti dayta a lalaki? Ay na, friend, panagkunak, saanan adumteng pay dayta. Inaklon kon iti bagik, nga awan gasat ko no may papan kan ayat. Di mo maibaga dayta. Ti kunamkit di, nakarana ka laeng kadagiti lalaki nga awan arapaap da iti biyag. Kan lalaki, asaan da ama kontento iti kaayan-ayat da, wano partners da. Ha? Ay, friend, adamat ni Rico. Idi pa'y laeng nga agayat ken ka. Iso na laeng, tan ni Marvin ti pinilim. Agpada da agwapo, ang babairo mat dayjay a Marvin. Naibangal daw yun, nana. Ha? Ay, si kamot gayam, Rico. Wala na. Imaya, tasarong karak ko man ni Rachel. Ha? No, okay lang kada kayo. Ay, awan parikot kanyak, barok. Iso na laeng, taawan pa'y je anak ko. Ha? Ay, saan pa'y asimbangput ni Rachel? Nag-overtime siguro, iso nga awan pa'y. Okay lang, nana. Urayak latan, aginggat makasangpat. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin ngam apay nga awan ka pay laang. Di ka pala gawin? Ay na, pasensya kan ading ko. Adda ngamin napatag apag nami kinili sa agayom ko. Apay ka di, itaman pa yung imawag ka. Agawid kan, Manang. Ada sa nga ilim nga agur-uray kan ka dito balay. Nakababain. Itay pa'y nga urayan na ka. Anya? Bisita? Asino? Asino kumapay? Nasaan ating gwapo asuter mo, ni Rico? Anya? Itay pa'y nga dito balay. Ay, nakababain kan kwa na. Ang mga numatuukan ang mga uray kan ka. Ay na, ibagam kan kwa na. Baliwan ng tulaangan ti sumarungkar. Jak masangu, busy ak. Bye. Pasensyakan, Manong Rico, ha? Nga madamdamapay ka no asumangpot ni Manang ko. Ah? Busy ka no. Kat na ko na, abaliwam to ti sumarungkar. Kasta? Sige nga rodadin ko. Agawid ak nga rodan. Pasensyakan at talaga, Manong. Ayos lang nga din ko. Awan pa kadanagam. Urayak lat ako aging ga asumangpat. Ang mga nurabiin to unay. Pakibagam tungarod kon ko na ngay mayak, ha? Kan, pakibagam matan. Ako musta? Wan, Manong. Idanon ko daytakan ko na. Sana all, ada agur-uray. Sika talaga. Tinamanan ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklon mo idi. Nasayaat ko mati panagbiag mo ita. Anya? Si kamtumat ngamin. Dayjay a Marvin ti pinilim. Ang babairo mo't gayam. Uray la agsusukot dagiti babay ti biag na. Ay, saan pa'y ama kontento iti partner na? Kanayon nga da reserba na. Ay, awanan bain na talaga. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam, friend. Pudno mo ti ibagbagak Alawanan. Iso apang nga asim. Di mon pabayagan ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok nga ison ti dawan mo. Hay, iti kanayon ko nga ibagakan ka sa anak pa'y aredi para iti day taabanag. Kan may isa, awan pa'y planok amaadaan iti boyfriend. Naragsakak iti biyag ko akas to'y laang. Ti anak ko, kan ti bagik ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, talaga nga ada point mo. Ngam, saan kumamat nga agnanayon akas taa? Amok kat anak move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ikam ti bagim iti sabali pa'y agundaway nga agayat. Basta ti kanayon alaglagi pam, unaem ti bagim nga ayaten kan ipatahag.
Sungbatan nga ta ni Rachel, ti ayat ni Rico. Papagayam, di uliwayan adinggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Si kantumat ngamin. Ay, isukit din ti pinilim. Babairo mat nga roday di Marvin. Uray la agsusukot, dagiti babae na. Saan pa'y la makontento iti partner na? Adda akanayon ti reserbana. Ay, awanan bain at talaga dayjay Marvin? Ay na, nagadumanin nga imbagam. Ay, pudno mo ti bagbagak Alawanan. Iso apang nga asim di mon pabayagan pa ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok, ison ti dawan mo. Ay, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka, friend. Sa anak pa'y aredy para iti day tabanag. Kan may sa, awan pa'y planok amaki boyfriend. Naragsakak iti biyag ko ang kastoy laang. Ti anak ko, kan ti bagik laang ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, at the point mo, friend. Angam, saan kumamat akas tang agnanayon, Amok matkat, naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ipaayam tibagim iti sabali agundaway nga agayat. Basta, unaam tibagim. Husto ka, friend. Naidumduma at talaga ti ragsak no unaan nga ayaten ti bagi. Sakbay ti uray asino dita. Katwan mat. Ngamin, no ipaay mo amin a panagayat kan pamatag iti tao nga ay ayatam, sika ti ad-adda a masakitan, no bilang taagsina, wano agwin naswas kayo. Un nga rod. Kasta tinariknak idi imparik na ni Marvin asa anak kon nga importante kan kuana. Ngam at least, nakaibati mat iti adal iti biyag ko. Ay, nasaya at magtasimangpet kan, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Narabyanak. Adang amin na pananmi kinilisa agayem ko. Kasta ka day. Ay, saanan anak kauray ni Rico? Iso anagawi doon. Wen nga rod, nanang, imawag ni ading do na itay. Naibaga na nga imay ni Rico. Apay, talaga ka day, asaan ka nga interesado kan kuana? Saan mo't akas ka, nanang? Ah? Kaya't ko lang amamon pa'y anaimbag ni Rico. Amok mati katatao na. Gaputag kakalugaran tayo. Ngam, anya, anak ko. basta, nanang. Kaya't ko pa'y nga agam-amu kami anaimbag. Itikas na, no bilang taaklunak to, sa anak nga agbabawi akas itinariknak, itinaglabas akaayan-ayat ko. Hey, unayin, tigas to'y abiyag. Ay na, apa yun? Bigbigat mo't barbartek ka. Awan madla sir-serbi, tibiyag ko. Isang agbarta kaklatan. Aging malipatang ti agangas. Anya? Ay, unay kamutan, Marvin. Saan kumamot akas ta ti ibagbagam, Apay nga minaya. Anyat parikot mo. Awan sa bali aparikot. Kan pampanunutak. No sana ni Rachel. Kayat ko. Kan desidido ak amak isinubyan kan kwa na. Panag ko na ka.
Awanan tinamnama. Ay talaga nga awanan. Mm. Amom ka di nga agdat-daton ni Rico kan kuana? Ha? Sino ari ko? Je gwapong engineer? Wan. Am-am mo't gayam. Kat. Agayan ayat da ka din ka ni Rachel. Agdat-daton ko nak. Saan da pa'y nga agayan ayat? Kasta ka di. Ay. Sapay lakumak. Tasaan nga aklunan ni Rachel. Ha? Amok. Ngaging gaita. Siya pa'y lang ti ay ayatan na. Diyak lagi dito lo ka. Nga agayat iti sa bali. Ti babae nga inay ayat ko. Iti kasta unay. Rachel. Namuak ng agdat-daton ka no deje ariko kan ka. Anya itanog dat-daton kanyak. Adda ka di parikot mo? Saan kumamat agas tati pa nagsasaom kanya ka? Unggayam. Imayak. Umayak agpakasi. Di na kumamat isukat iti sa bali. Ni, anya ka din day tangay bagbagang Marvin? Saan ka di anagwin na swastan? Manun abulan tinapalabas manipod nagbabae ka. Kan idipimanaw ka akas laawan anyaman na. Ngam ita, no agsasao ka, kunamatla no impatag kan inayat nak iti day di akan nito. Ha? Pinanawan nak gapo iti sa bali a babae. Isa apang nga asim, tadi ka agpamarang akas laawan basol mo iti nagbanagan ti ayan ayat ta. Rachel. Kat itata na amuam nga adagdat-daton kanya. Di ka kuman makibiyang, gaputa na bayagan ang nagwin na swasta. Rachel, awan ti closure iti ayan ayata. Isu adi ka kumagsao iti kasta. Diyak laim pagarop, ati babaero akaskan ka, kat kasapulan payla ang ti closure. Idinto ta si kamat tinagbasol. Kaya't ko lang nga ibagakan ka. Saanan amasapol pa'y ti closure ka data. Ngamin, umdasan di impakita kan impariknam kanyak asan. Tapnum ako ng awantan. Sapay lakuma tamaawatam. Nasayat mat, tas ang karimor ita Sabado, Rachel. Ay, kwa. Amok namin nga umay ka ita. Iso asaan kamin arimwar ang nagpasyar iti anak ko. Kasta ka di? Mabalin na rumor tayo. Kaduaan kayo iti anak mo. No, okay lagan ka. Saan, Enrico? Next time tulatan. Sige, no day tate ko nam. Uwin gayam, Rachel. Kaya't ko lang kumasalud-sudan kan ka. Ti anya? Kaya't ko lang amuin. Madamot lang namnamakan ka. Ngamin, adin ka ita. Jakpay amo, no danamnamak. Saan ka di pa'y nga umdas ti ipakpakitakan ka? Tapno marik na mga ay-ayatan ka man. Anyat kaya't masawan. Ay-ayatan ka, Rico. The last time around, agayatak manan. Ngamjak kayat ti agibat iti sao. Wano anyaman a promise, tapno laang agtalinaad ka kanya. Anyat kaya't masawan, Rachel? I mean, jak kayat ti agkari, nga ipaay ko amin nga ayat kan pamatagkan ka. Ngamin, saan asika ti number 1 a priority no bilang naan? Maawatan kayo timbagam. Maawatak ti kaya't masawan. Agyamanak no kastari ko. Kat sapay la ko man, ta irespetom ti anyaman nga imbagak. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Rachel. Oh, si Kamat Gayam, kumusta? Ayos lang. Si Kangay, kumusta ka? Damag ko nga gayan ayat kayo kanon ka ni Rico. Wan, pudno? Nasayaat no kasta. Tapno sardangan nakamatan ni Marvin aririribukan. Kaya't mo asawan. Saan ka apaborkan ko, na? Saan? Uray na singad kami nga gayam. Sa anak apabor iti kinababaero na. Iso nga, husto laang nga dan kaayan-ayat mo.
Tapno sumardeng meten, kan saanan amang namnama asubyampay. Wow! Nagmayat ti formam ita, Marvin. Una, ipurmaak man met iti kastaunay ni Rachel. Barang agsubli ti panagayat na kanyak. Anya? Sa anak ang mapukawan itinamnama. Gaput ay ayatak ni Rachel. Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Inaramid kon. Ay, si kakit dimat Marvin. Agdrama ka man ako nakon. Apay, saan mo kadi nga amo nga agayan ayatan dari ko kan Rachel? Anya? Di nakman angawon iti kasta. Sa anak ang maangaw, no kasta ti saritaan. Ay na Marvin, saan ka nga ang angawan? Pudno ti ibagbagak. Kat no nasabat ko ni Rachel, idi na minsan nga aldaw. Dinamag ko no agayan ayat dan ka ni Rico. Kat wan ko na namat. Anya? Iso asar da nga mo ni Rachel. Panagkunak, nabirukan nan tinapudno alalaki para kan kuana. Ay na, kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ni Rico. Ay, maragsakan na ka talaga para kan ka, friend. Agyaman ako na, friend. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayo matangay? Kumusta tirik na ti adan na pudno akaayan-ayat na? Of course. Naragsak, friend. Iso na lang, Tadala tayo ti panunot ko ti panagduwa-duwa. Anya ti kayat mo asawan? Diyak ngamin maliklikan a panunutan. Nga mga no aramidan nan tumatikas iti naramid ni Marvin. Panagkunag. Tao mat ni Rico? I mean, amuna a panunutan ti pakasaktam. Wano, pakadaksam. Saan akas ka ni Marvin? Ay, diyak mo iti day a tao. Gapo, iti kinababaero na. Ado, ti mapasaktan na ababai, kat may sa kakadakwadan. Ha? Agtalag ka ka ni Rico. Ayatem kan ipatid mo. Ngam saan a 100% ha? Saan mo aliplipatan ti kanayon ko nga ibaga? Self-love, ti kang runaan. Ada pa man ang patig nga ibagakan ka, Rachel. Anya din, Planok nga kalay satan. No manugot ka, ha? Angam na ibagam, asaan ka pa anak kasagan, ha? Maawatan ka. Urayak, ngaginggat agwan ka. Awan ti makagaputap no agkid-kid, Rico. Mariknak no kasano ti panagayat kan panangipatag mo kanyak. Saan lang asyak? No dikat kang runaan ti anak ko. Awanin ti sa pulag pa'y kan ka. Iso ano day tati ko na, o manugot ha. Agyaman ako, nay. Nakaragrag sakak, iti day tanga insungbat mo. Awan anyaman na. No adaman ti rumbang agyaman, siyak day ta, Rico. Kastagayam ti plano yo, anak ko. Wala nang, agkalay sa kamin kiniriko iti kabiitan ang panawan. Ay, nasaya at no kasta. Kamaudyanan na, nabiro ka mon ti lalaki anapudno, amangayat kan ka. Wala nang, kat pagyamanak unay ti Diyos. Kaputa uray kas na unay ti pan nakapasakit ko iti kalabas. Di nak binaybayan. Napukawanak man itinamnama. Ngam na amiris ko ita. At ti Diyos kat saan ama nagbaybay. Husto ka, anak ko. Uray ka sa nutipan nakapasakit mo iti napalabas, at dalatanam nama iti masakbayan. Iso asapay la kuma, taag talinaed, kan agnanayon tiragsak iti nagbaetan nyo kan ni Rico. Agyaman ak unay nanang. Maragsakan ak matunay para kan ka, manang Rachel. Agyaman ak unay ading ko. Kunaklakit din, sublyam pa'y day a Marvin. Sika talaga.
Namimpinsanan analipatak dayjay ading ko. Numabalin, jak kayatan alagipan pay. Si kakit dimot. Ang angawan kalaang mo't manang. Ngam congrats, ha? Siya, ti karagsakan akabsat ita. Tagkalay sa kayon ka ni Manong Rico. Agyaman hak, ading ko. Nakaragragsakak. Gaputan na saraka mo tan tinapod no alalaki. Amang ipatag, kan mangayat kan ka. Itiag na nayon. Marvin, Rachel, apay ngay may kapailangan. Anya ti gagaram. pangasim. Agsarita ta kuma. Awanen ti rumbang pay apagsaritaan ta. Pangaasim ta pumanaw kan. Pangasim. Saan pa'y anala daw? Tapno urnusan ta kumati amin. Awanen ti rumbang nga urnusan ta pay. Naragsaka kun itibiyag ko ita. Katno anyaman tinaglabas ta. Lipatan ta kuman. Ngam pagyamanak dagiti pan nakapasakit nga impaay mo kanya. Gaputa dagita tinagbalin akarit kanya. Tapno agtali na enak anatib ka. Rachel. Iso alipatan na kuman, Marvin. Katapno naragsak ti panagbiyak mo. Kantapno makamove on ka. Ayatamot nga umuna day tabagim kas iti inaramid ko. Manipod pinanawan na. Kitaan na kita. Naragsakak. Gaputa na sursurok nga ayatan nga umuna ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Self-love, Marvin. Self-love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay itaalawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kinitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.